Komm raus, Sven. Ja, komm jetzt her. Super. Uah. Entras y sales. Y ahí sales. ¿Ya ven? Komm raus, Sven. Ja, komm jetzt her. Super. Uah. Y ahí sales. ¿Ya ven? Komm raus, Sven. Ja, komm jetzt her. Super. Uah. Y ahí sales. ¿Ya ven? Komm raus, Sven. Ja, komm jetzt her. Super. Uah. Entras y sales.